ГӀемер чияс бицуна, гьаниб цо-цо нилъерго росулъ ругел подлецаде бугебги буго аб абулеб жо дир. Палестинайилаги абун рукӀуна гаргадила. Дида гъозул статусал ругел рихьула сахазул. Рогьалил какде вахъун бажаруларев чурукица Палестиналдаги гъазаваталъул бицунаро. Муфтияталъ щибила абура? Щиб абура лъазе къварагӀун батани, диналъул вацал, гъозул сайталдеги ваккун цӀале. Гуманитаркаб тӀоцебе Палестиналде щвезе абураб жо муфтият буго, диналъул вацал. Инсаналсан. Дозие дугӀа гьабула, цинги дозие поддержкаялъе гуронани, нилъер Дагъистаналъул муфтиясул хӀалтӀуда гъоркь гуронани, добе тӀоцебе щиб щвараб, диналъул вацал? Гьал цинги цо кӀиго чи статусалдалъун Палестиналъул байрахъги букӀуналъун, я рогьалил какде вахъун бажаруларо. Гьалиб ахӀун цӀалани, я алхӀам цӀализе лъаларо. Цо ледагӀанго, диналъул вацал, хун рукӀине бегьуларо нилъ. Гъов чи вуго нилъер вацги, гъов чи вуго нилъер гӀагарав чиги. Дуца ле, дуца аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам наслуялъул чи вугохо какула. Гьев чиясде жо абизе бегьуларо. Гьес шаргӀалда данд кколареб цохӀо гьабураб жо бугищ нилъее? Нилъее лъикӀлъи тун батӀаха.